الحمد لله الذي له الجلال والجمال والكمال، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، وهو الكبير المتعال. أنعم على خلقه بشرعه وجعل القلوب مخاطبات بوحيه، فمنها ما اطمأنت ومنها التي ولت فولاها سبحانه ما تولت، ومنها التي دلت ثم زلت، فمنه سبحانه يرجى الثبات في الحياة وعند النزع وفي القبر بعد الممات. أحمده سبحانه وهو للحمد أهل، وأسأله العفو والصفح وهو ذو المنة والفضل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى حق التقوى وأخلصوا له في السر والنجوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، ولما كان دين الله عزيزا وشريعته غالية، فإنه لا يستحق حملها إلا خيار من خيار، فكانت الابتلاءات والمحن تعرض للمؤمنين، والأذية والفتن تحيط بالمصدقين، حتى لا يبقى على الدين إلا من يستحقه، وليعلم الله الذين صدقوا. الفتنة والابتلاء سنة جارية في الأولين والآخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. والفتن والابتلاءات أنواع وصور، ونبلوكم بالشر والخير فتنة، فمنها السراء والضراء، ومنها الفتنة بانتشار المنكرات وغلبة الأهواء، وكثرة الدعاة على أبواب جهنم، وكثرة الاختلاف وخلط الحق والباطل. ومن الفتنة أن يتعرض المؤمن للأذى من الباطل وأهله، ثم لا يملك النصر لنفسه ولا المنعه. ومن الفتنة أن يعيش المؤمن بدينه كالغريب بين الناس. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. رواه مسلم رحمه الله تعالى. أيها المسلمون، أيها الأخيار والصالحون، لقد قص الله علينا في كتابه وروى لنا رسوله في سنته من سير الأمم السابقة وأتباع الديانات السالفة وقوة اطمئنان القلب لما جاء عن المرسلين على كثرة الصوارف وشدة بأس المخالف، ما يبين معه أن إيمانهم لو وزن بالجبال لرجح بها، فهذا ينشر بالمنشار من رأسه إلى قدميه ما يتزحزح عن دينه، وأولئك تخدد لهم الأخاديد فتسجر بالنار ثم يقذفون فيها، كما ضرب لنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام أروع الأمثلة في الثبات على الدين، مما أوصل لنا الدين كاملا والعقيدة نقية صافية حتى اعتنقها ملايين البشر وعمت السهل والوعر. ولهذا كله لا يجوز أن يضعف صاحب الحق أو يهين، فإن لهذا الدين إقبالا وإدبارا وامتدادا وانحسارا، ضعف وقوة، وفرقة واجتماع وغربة، وظهور وابتلاء وتمكين، ينطق بذلك وحي السماء ويؤيده تاريخ البشر. وفي الخبر المتفق عليه قال هرقل لأبي سفيان: هل قاتلتموه؟ قال: نعم. قال:
فكيف الحرب بينكم؟ قال: سجال يدال علينا مرة وندال عليه أخرى. قال: كذلك الرسل تبتلى ثم تكون لهم العاقبة. حكمة بالغة وسنة ماضية، فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. وتلك الأيام نداولها بين الناس. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بسنة سيد المرسلين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. All praises to be Allah, to whom is majesty, beauty and perfection. He has the most beautiful names and high attributes, and He is the greatest. Allah subhanahu wa ta'ala blessed His creation by His law and made the heart's conversation with His divine revelation. Some of them are reassured and some of them have passed away. So fear Allah subhanahu wa ta'ala with the right of piety and be sincere to Him in secret. O you who believe, fear Allah as He should be feared and do not die unless you are Muslims. O servants of Allah, since Allah's religion is precious and His law is precious, it is not worthy of carrying it except with the best out of bests. So trials and tribulations were exposed to the believers, and harm and temptation surrounded the believers, so that only those who deserved it would remain on the religion, and that Allah knows those who are truthful. Sedition and affliction is a supernatural habit in the first and the last. Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Ankabut, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Do the people think that they will be left to say we believe and they will not be tried? وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. We have certainly tried those before them, and Allah subhanahu wa ta'ala will surely make evident those who are truthful, and He will surely make evident the liars. Trials and tribulations are types and ways. Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Anbiya, وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً. We will test you with evil and good as a trial. It includes prosperity and adversity, and among them is the strife with the spread of evil and the predominance of desires, the large number of preachers at the gates of hell, the large number of differences and the mixing of truth and falsehood. It is sedition that the believer is subjected to harm from falsehood and its people, and then he does not have the victory or protection for himself. It is temptation for a believer to live in his religion as a stranger among people. The Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, Islam began as something strange and it will return to being strange as it began. Blessed are the strangers. This hadith was narrated by Imam Muslim rahimahullah. O Muslims, O good and righteous people, Allah has told us in His book and His Messenger has narrated in His hadith about lives of previous communities and followers of past religions, and the strength of heart reassurance when it came from the messengers on the abundance of slanderers and the severity of the opposition, what shows with him that their faith, if weighed with the mountains, it will swing the mountains out. This is sawn with a chainsaw from his head to his feet, which moves away from his religion. And for those, the grooves are grooved and they are burned with fire, and then they are thrown into them.
as our Prophet Muhammad ﷺ and his honorable companions gave us the most wonderful examples of steadfastness on the religion, which brought us complete religion and pure creed until millions of people embraced it and pervaded the plains and the rugged ones. For all this, it is not permissible for the right holder to be weakened or humiliated. The religion has its ups and downs, its extension and its decline, weakness and strength, division, meeting, alienation, emergence and affliction, and empowerment that is pronounced by the revelation of heaven, and it is supported by human history. In a hadith narrated by Imam Bukhari and Imam Muslim in their books, Hirakl asked Abu Sufyan about our Prophet Muhammad ﷺ, "Did you fight him?" He said, "Yes." He asked, "How is the war between you?" He said, "He argues, we are referred to once and we are referred to him again." He said, "Likewise, the messengers are tested and then they will have the consequence." There is a great wisdom and a previous sunnah. Allah subhanahu wa ta'ala said in Surah Fatir, "Lan tajida li sunnatillahi tabdila." You will not find the sunnah of Allah subhanahu wa ta'ala to be changed. Allah subhanahu wa ta'ala also says in Surah Imran, "Tilka al-ayyam nudawiluha bayna an-nas." Those days are alternate between people. May Allah bless you and me with the great Quran and benefit us with the sunnah of the master of the messengers. I say this and I ask forgiveness from Allah subhanahu wa ta'ala for me and you all. This is the translation of the sermon delivered on Friday in the Masjid Meemani of the JAMIA ISLAMIA, Ishaatul Uloom, AKKALKUWA. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.